unboxing sepatu baru. Gue tuh sebenarnya udah main tenis kayak udah 2 tahunan kan. Cuman dulu barang tenis pertama yang gue beli itu raket. Sebenarnya seharusnya beli sepatu dulu karena bisa gampang ankle, apalagi gue pakai sepatu running. Jadi gue lumayan excited. Jadi mari kita unboxing. Ih, sepatu baru, sepatu baru, sepatu baru. The moment of truth. Dan ini gue gak nyoba, jadi kayak gue cuman lihat size sepatu gue yang sebelum-sebelumnya. Seharusnya sih muat ya. Dan gue sengaja beli yang warna putih karena gue gak gitu suka kayak kalau sepatunya yang kayak warna-warni gitu loh. Tuh, ya kayak sepatu biasa aja sih, cuman gue excited. Gue gak tahu kalian excited gak? Tuh, muat guys. Udah segitu aja. Kayaknya ini video pendek banget. Cuman ya udah gak apa-apa. Gue cuma mau show kesenangan gue. Ini cuman kayak video iseng gitu. Ya udah guys, see you in the next video. Bye.